Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕст Плиты Георгий байрайут. Хуссар Иры президенты хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ивгъуыд къуыри уыдис кусӕгон балцы Санкт-Петербургы. Горӕты губернатор Александр Бегловимӕ уый бафыста ӕмгуысткӕнынады тыххӕй бадзырд. Куыд цӕуы Владимир Путины бахӕсмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы регионты ӕппӕтварсон ӕмгуыстад Хуссар Иримӕ. Уӕлдай хъусдард Хъамболты Марат куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ аздӕхтӕ уыдзӕн зонад ӕмӕ ахуырады райрӕзты фӕдыл ӕмархайдмӕ. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Санкт-Петербурджы губернатор Александр Беглов бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы хсӕн ӕмгуыстады бадзырд. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдтӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Уважаемый Марат Аркадьевич, уважаемые коллеги, я хотел бы поприветствовать вас в Санкт-Петербурге за короткий срок вашими усилиями идет обновление госинститутов, принимаются решения по укреплению экономики, развития ключевых сфер жизни. Сегодня мы с вами подписываем соглашение о сотрудничестве. Это очень важный шаг для города и для республики. Сейчас готовится передача рентгеновского цифрового аппарата. Приглашаем южноосетинских медиков на повышение квалификации. Готовы направить специалистов для консультаций и разбор сложных случаев. Больше 5 лет развиваем бережливые подходы в управлении. Готовы совместно разработать соответствующие программы, особенно то, что касается цифровизации. Бадзырд бындур ӕвӕры системон ӕмгуысткӕнынадӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты, экономикӕйы, транспорт ӕмӕ паддзахадон управленийы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырады, культурӕйы ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы онг. Предлагаем активизировать контакты петербургских вузов с Юго-Осетинским университетом, развивать обмен студентами и преподавателями. То же самое и с колледжами, что очень важно, готовить тех необходимых специалистов. Мы можем подобрать школам Южной Осетии, петербургские школы в качестве партнеров. Такой опыт у нас есть. Это и приглашать школьников к нам, и самим приезжать, соответственно, в гости. Обмен учителями очень важно, проводить совместные уроки. Большой потенциал, то, что касается туризма. И, конечно, было бы интересно изучать культуру, историю, ту же самую кухню. Это очень важно. Мы готовы здесь предоставить для взаимодействия обществу представителей Южной Осетии. У нас Дворец нации есть, готовы там провести ряд совместных предприятий. Хъамболты Марат банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн уӕлдай нысаниуӕг кӕй ис Уӕрӕсейы раззагдӕр регионтӕй иумӕ ӕмархайдӕн. Мах цымыдис кӕнӕм Санкт-Петербурджы фӕлтӕрддзинадмӕ паддзахадон управленийы, горӕтарӕзтады, ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ӕндӕр фарстаты, загъта Хъамболты Марат. Рассчитываем, что сотрудничество с Санкт-Петербургом станет для республики источником практического опыта и новых компетенций, конкретных проектов, которые будут на пользу, на развитие Южной Осетии. Спасибо за теплый прием. Уверен, культурная столица даст нам новый импульс. Александр Беглов фӕндон бахаста бадзырд сӕххӕст кӕныны тыххӕй цыппаразон пълан саразын. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм хауы базарадон ӕмӕ экономикон ӕмгуыстады, транспорты, ӕхсӕнадон ӕнцонвадатдзинӕдты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы проекттӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады ӕмархайд уыдзӕн хицӕн къабаз. Хуссар Ирыстон та йӕхирдыгӕй цӕттӕ у Санкт-Петербургимӕ культурӕйы, туризмы, сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинады, спорты, ахуырады къабӕзты ӕмгуыстад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрадимӕ министрады ветерантимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы Хъамболты Марат лӕмбынӕгӕй байхъуыста ирвӕзын кӕнынадӕн йӕ царды фылдӕр ӕмбис чи снывонд кодта, уыдонмӕ. Нырид пенсийы чи рацыд, уыцы ӕмкусджыты иу хай сӕйраджыдӕр цы тыхсын кӕны, уый у комкоммӕ Закъонмӕ гӕсгӕ сӕм цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон афойнадыл райсын. Президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг сын баныфсӕвӕрдта, зӕгъгӕ, ног азы онг паддзахад уӕхскуӕзӕй бацархайдзӕнис ацы хабар аскъуыддзаг кӕныныл. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕрдзырдта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ветерантимӕ пенситы фарсты фӕдыл, цӕмӕй ацы фарст цалдӕр азы дӕргъы скъуыддзаг цӕмӕннӕ цыд, уый сбӕрӕг кӕной. Проблема у нас в том, что люди, уволившиеся из Министерства по чрезвычайным ситуациям на пенсию, не могут за последнее время получить свои единовременные выплаты. Им говорили, что до Нового года с ними расплатятся. Лето, люди возмущены, что не выполняются обещания. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азтӕ службӕйӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон нырма дӕр нӕ райстой сӕ пенситӕ. Иуӕй-иу адӕймӕгтӕ дӕсгай азты дӕргъы арвыстой зынгсивӕрзтытӕ, фыдбылызтӕ ӕмӕ аваритӕ иуварс кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ ныр уыцы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ пенситӕм, банысан кодта Хъамболты Марат. Проблема у нас не только с МЧС. Вот куда ни посмотришь, везде проблемы. То, что вам было обещано к Новому году, постараемся к этому Новому году решить этот вопрос. Постараемся. Я приложу все усилия. Все, что касается других проблем МЧС, я их тоже знаю. Мы ими будем заниматься, начиная от маленьких вопросов, заканчивая, я для себя вижу, большим тяжелым вопросом, это переселение тех семей, которые живут у вас там на площадке. Да. А большую встречу с МЧС России нужно подготовить, и я вам окажу содействие в этой части тоже. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ахӕм механизм, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ макуал рыздӕхӕм. Адӕймагӕн кад кӕнӕм ӕви нӕ, уый баст цӕуы паддзахад йӕ разы йӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕны, уыцы хъуыддагӕй. Уый у рӕстдзинадимӕ баст фарста ӕмӕ дзурӕг у хицадмӕ нӕ ӕууӕнкыл, балхынцъ кодта Хъамболты Марат. Халсар консервгӕнӕн заводы сӕрмагонд инспекцийы рӕстӕджы Хъамболты Марат бафиппайдта, зӕгъгӕ, ахӕм стыр инвестицион рауагъдад хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй куса бӕстӕйы размӕцыдӕн. Ӕгуыстӕй уӕвыны бар та йын нӕй, цыфӕнды аххосӕгтӕм гӕсгӕ дӕр ма уа. Уыимӕ иумӕ ма карзӕй бафӕдзӕхста, цӕмӕй кусджыты раз цы куыстмызды хӕстӕ сӕвзӕрд, заводӕн уыдон ӕвӕстиатӕй фыст ӕрцӕуой. Дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци уадзӕн завод иу ран ма хъуамӕ лӕууа, фӕлӕ куса адӕмы хӕрзӕбонӕн, банысан кодта Хъамболты Марат. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг бабӕрӕг кодта завод, цӕмӕй рабӕрӕг кӕна цы аххосагӕн лӕууы куыстуат ӕмӕ бынӕттон дыргъкуыстгӕнджытӕн йемӕ цы проблемӕтӕ ис, уый. Когда запустится? У нас сезон начинается в конце сентября, в начале октября. Понадобится порядка 600 тонн. В первую очередь у наших граждан надо, у частных лиц нужно принимать. Мы И за ценой мы будем наблюдать. Ӕрӕджы Дменисы адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕджы хъӕууонхӕдзарадон продукци уарзджытӕ рахъаст кодтой республикӕйы разамынадӕн, сӕ дыргъ сын ныллӕг аргъыл кӕй фелхӕнынц ӕмӕ ма сын ацӕугӕ азы цы дыргътӕ ауӕй кодтой, уыдонӕн сын сӕ аргъ кӕй нӕ бафыстой, уый. Он столько потратил, себестоимость яблок 30 рублей, а ты говоришь, что дайте, сдайте яблоки за 12. Как? Каким образом? Вам же государство активно помогало, а сейчас государство отстаивает интересы населения. Они своим трудом заготавливают, а потом вы их загоняете в такие условия. Завод уавӕр кӕцыйы арӕзтадыл бахардз ӕрцыд 650 милуан сомы, Хъамболты Марат банымадта критиконыл. Ифтонггӕрзтӕ хъомысад продукци ис, фӕлӕ куыстуат нӕ кусы. Кусӕг адӕмы ӕнцой балӕууыны бӕсты заводы алыварс сывзӕргӕ корпоративон конфликт ӕмӕ стыр хӕстӕ ӕркодтой уымӕ, ӕмӕ абон заводӕн йӕхицӕн хъӕуы кризисӕй рахизыны амӕлттӕ агурын, ныффыста йӕ телеграм-каналыл президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Когда закроете долг? Не надо подумать, не хочу вас обманывать. А до сих пор вы не думали об Мы этом? думали, но не все от нас зависит. От вас, только от вас зависит. Слабо, Слабо, слабо. Целные жены. У них долги за долгами, они так не выйдут никогда на нормальную рентабельность. А мы не будем ждать, пока они захотят платить зарплату. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, заводӕн стыр потенциал кӕй ис. Ӕрмӕст ивгъуыд аз уый Южный садӕй балхӕдта 600 тоннӕ фӕткъуытӕ, бынӕттон фермертӕй та 200 тоннӕйы. Уый та дзурӕг у, куыстуат хъӕугӕ кӕй у, ууыл. Вот эти расчеты, которые вы говорили, вы их до конца сделаете и посмотрим перспективы вашего предприятия. Спасибо огромное. Если их нету, то зачем дальше этим заниматься? Хъамболты Марат хицӕн хъусдард аздӕхта кусджыты социалон хъахъхъӕныны фарстытӕм. Бахӕс кодта, цӕмӕй куыстмыздимӕ баст фарстытӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцӕуой. Адӕм бакуыстой ӕмӕ хъуамӕ сӕ куыстмызд райсой, зӕгъгӕ. Куда что? Зарплата на фиденс, да? Карманы пустые. Пустые? Есть старый долг, руководство остался в районе 7 миллионов. То, что касается задолженностей, Шутить ни с кем не будем, задолженности нужно закрывать. Давайте мы сразу договоримся. Хорошо, они у нас Это первая причина, почему я сюда приехал. Йӕ инспекцион азылдӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, паддзахадон инвестицитӕ ӕрмӕст гӕххӕттытыл фыст хъуамӕ ма уой, фӕлӕ дзы уа реалон цӕстуынгӕ фӕстиуӕг. Кӕд ӕмӕ паддзахад сӕдӕгай милуантӕ ӕвӕры рауагъдады, уӕд ын йӕ фӕстиуӕг адӕм хъуамӕ уыной. Фӕллойы куыст чи кӕны, куыстуӕтты чи фыдӕбон кӕны ӕмӕ йӕ кусӕг дыхӕй республикӕйы рӕзтыл чи архайы, банысан кодта Хъамболты Марат. Ирон богалтӕн сӕ тых конд майдантӕй бӕрӕг нӕу, зӕгъгӕ, банысан кодта йӕ официалон телеграм-канал Хъамболты Марат. Сӕ тых сӕйраджыдӕр ис сӕ зондамонджыты фӕлтӕрты бастдзинад ӕмӕ хӕрзӕвзонг лӕппуты, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр архайынц сӕхиуыл фидӕны чемпионтӕ суӕвыны хыгъд. Ирон богалты скъола кӕддӕриддӕр у спорты ацы хуызы сӕрыстыр нысан. Йӕ ацы хъуыдытӕ Хъамболты фырт раргом кодта дунейы чемпион ирон богал Сидахъаты Зауырбеджы схорзӕхджын кӕныны фӕстӕ. Для церемонии награждения приглашается исполняющий обязанности президента Республики Южная Осетия Марат Аркадьевич Камбо. Серебряным призером чемпионата России по вольной борьбе 2026 года весовой категории до 74 килограмма становится Заурбек Сидаков. Абон бӕрӕг сӕ уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдты бон. Уый цытӕн уӕлдӕфон десанты ӕфсӕдты ветерантӕ, архайгӕ ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты цур фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном аргӕйӕ. Дорогие наши, прежде всего, ветераны, я вам хочу пожелать прежде всего счастья вам, в ваших семьях. Я вижу здесь и действующие десантники, молодое пополнение, наша гордость. И поэтому вам я хочу пожелать счастья, удачи. Абон ӕрбацыдыстӕм хицауады номӕй нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Къамбулты Мот нын бахӕс кодта, цӕмӕй сӕм ӕрбайӕм, арфӕйы ныхӕстӕ сын зӕгъӕм. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, стыр къордӕй кӕй фӕтымбыл сты нӕ десантниктӕ. Ӕрыгон хӕдӕрджы уыди, сӕ фылдӕр сты хистӕр кары, кӕдон хӕстон, сӕ фылдӕр хӕстӕттӕ дӕр уыдысты. Ам мӕнӕ лӕг федтой, кӕдон Афганистоны хӕст дӕр хадистой. Бирӕтӕ ам сӕ фылдӕр нӕхи хӕсты рӕстӕджы сӕ хъару равдыстой, стыр хайбавӕрд бахастой, цӕмӕй уӕлахиздзинад Ирыстоны зӕххыл. Мӕ сын раарфӕ кодтам. Нӕ зӕрдӕ сын ноджыдӕр фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уой ныфсджын, хъаруджын, тыхджын. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех десантников с этим замечательным днем, с Днем воздушно-десантных войск. Желаю крепкого десантного здоровья и кавказского долголетия. И курсанты вот здесь стоят, наше будущее поколение. Дай Бог им здоровья, всего хорошего, счастья. Уӕртӕ йӕ райдианӕй фыццагдӕр куы сӕвзӕрдысты уӕлдӕфон десантон ӕфсады службӕ, уӕд уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕртӕ цалдӕр ӕфсӕддоны парашюттӕ скодтой, ме рагӕпп кодтой ӕмӕ уӕдӕй абоны онг бирӕ аз рацыди, бирӕ алы хъуыддӕгты мидӕг сӕхи равдыстой цӕсгомджынӕй, алы ран дӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кодтой. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Абон ма ноджы у десанттӕ нысан кӕнынц Ильин день, афтӕ хонын байдан сӕхи бӕттынц пророк Ильяйыл, аудӕн кӕны десантниктыл иуылдӕр ӕмӕ дзы уыдонӕй дӕр фӕджӕссӕн усхуызӕн лӕвӕрд. Уӕрӕсейаг энергетикты кусӕгон къорд бынаты сбӕрӕг кодта Зонкъары донӕмбырдгӕнӕны фадӕттӕ фидӕн Хамкъаннӕ гидроэлектростанцӕ саразыны хыгъд. Биазырты Стеллӕ репортаж. Зонкъары донӕмбырдгӕнӕн Цхинвалы районы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Фӕлӕ абон ам дзырд йӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадыл нӕ цӕуы, фӕлӕ стыр энергетикӕйыл. Уӕрӕсейаг энергетикты къорд цыд Зонкъары плотинӕмӕ. Сӕйраг нысан резервуары уавӕр сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ дзы къаннӕг гидроэлектростанцӕ саразыны перспективӕтӕ снывӕндын. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Кӕбысты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ Зонкъары цадӕн ис егъау гидроэнергетикон потенциал, кӕцыйӕ ныртӕккӕ нӕ пайда кӕнӕм. Объект у зын аразӕн, фӕлӕ ис ахсджиаг стратегион нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны фарсы ныфс ис ӕмӕ станцӕ куы скуса, уӕд бирӕбӕрцӕй кӕй фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы электроэнергийы дефицит аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ энергетикон ӕдасдзинад фӕтыхджындӕр кӕнынӕн. Зонкъарское водохранилище в самом начале было сделано для того, чтобы То есть он как оросительный для оросительных каналов, для того, чтобы оно могло обеспечивать водой близлежащие села, которые находятся уже по ту сторону, сейчас можно сказать, границы. Но сейчас речь идет о том, что на его месте, на его базе построить ну, гидроэлектростанцию. Что касается теперь непосредственно самой плотине, оценки его надежности и всего остального, вот сейчас специалисты его обследуют, они его посмотрят и дадут свое заключение. Есть смысл нашего проекта для дальнейшего развития, для того, чтобы здесь смогли установить мини-ГЭС. Но, как вся республика знает, у нас с 2014 года или даже раньше есть проект, который периодически каждый год перекраивается. В итоге этот проект уже в 2023 году его еще раз пересмотрели, сделали два каскадных, ну, сделали каскадную ГЭС, два мини-генератора, которые будут установлены вдоль русла реки. Сделали финмодель и бизнес-план, который мы предоставили российской стороне. Российская сторона его сейчас будет изучать. Вот они сейчас посмотрят все возможности, которые у нас есть. Я так думаю, что будем ждать их заключения в дальнейшем актуальность строительства этого малого ГЭС. Ацы визит ӕнӕнхъӕлӕджы нӕу, фӕлӕ у политикон бадзырдты фӕстиуӕг. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы энергетикӕйы райрӕзт уыд сӕйраг темӕтӕй сӕ иу. Фӕстӕдӕр та федералон министрадты цы фембӕлдтытӕ цыд, уыдон сӕйраг темӕ дӕр. Ацы фембӕлдтыты фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрадимӕ арӕзт ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстоны энергетикӕйы уавӕрӕн аргъ скӕныны тыххӕй. Растдӕр уыцы егъау архайды фӕлгӕтты республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Аргълӕвӕрд ӕрцӕудзӕн плотинӕйы иуыл проблемондӕр фадгуытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ ист ӕрцӕудзӕн секторы дарддӕры модернизацийы программӕ, цыран Зонгары мини-гидроэлектростанцийы проект гӕнӕн ис ӕмӕ суа сӕйрагдӕр элемент. Сегодня здесь идет большая системная работа энергетиков Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Уже несколько дней коллеги работают. Работа идет. Ключевая задача – это обеспечение безаварийной надежной работы энергосистемы. Сейчас идет первичное обследование. Вот мы на объектах сейчас работаем с утра с коллегами. И, конечно, большая цель – это изучение того потенциала и развитие энергосистемы, что мы можем сделать дальше совместно. Я думаю, что в течение нескольких дней мы на этой, на следующей неделе дорожную карту подготовим, все показатели будут понятны и уже сможем более детально представить. Безусловно, потенциал есть. Сейчас посмотрим объекты более детально. Потенциал есть. Когда-то построено было очень системно, надежно. Уӕрӕсейаг специалисттӕн ныртӕккӕ сӕйраг у алы лыстӕг информаци дӕр советон плотинӕйы уавӕр цы дон уагъд цӕуы, уыйбӕрц экологион ӕгъдауӕй сын тас цӕмӕй у, уый ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та экономикӕ. Хатдзӕгтӕ скӕнын нырма раджы у, фӕлӕ цы федтой, уый масштаб банысан кодтой ӕвӕрццагӕй. Пока что мы только начинаем его рассматривать. Это предварительные у нас как бы смотры идут. По результатам нашего осмотра мы сделаем предложение, что нужно дальше сделать по именно обследованию техническому. Это только единственный вопрос, который я решаю. Потенциал всегда есть. Единственное, что сколько там, насколько нужно рассчитывать, какой потенциал, нужен ли он, как он будет обеспечивать, кого обеспечивать электроэнергией. И потребности этого, если есть, то, конечно, наверное, потенциал есть. Фыццаг этап фӕцис, уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕхи цӕстӕй федтой фидӕны арӕзтадон фӕзуат. Дарддӕр куыст ацӕудзӕн экспертты кабинетты. Энергосистемӕйы модернизацийы фӕлгӕтты Зонгары ног къаннӕг гидроэлектростанцӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый фӕбӕрӕг уыдзӕн ног инвестпрограммӕ фидаргӕнгӕйӕ. Ӕмӕ ма цы къуыри Уӕрӕсейаг Минэнергойы кусӕгон къорд сӕрмагонд проекты реализацийы департаменты директоры сӕргълӕудӕй хатдзӕгтӕ скодта бӕстӕйы энергетикон системӕйы уавӕрты ӕппӕтфарсон басгӕрстӕн. Хуссар Ирыстоны хатдзӕгтӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы Минэнергойы делегацийы кусӕгон балцӕн. Ведомствойы минӕвӕрттӕ сӕрмагонд проекты реализацийы департаменты директор Константин Михайленкоимӕ комплексон аргъ скодтой республикӕйы энергетикон системӕйӕн. Цыппӕрӕмы Минэнергойы делегаци Русгидройы специалисттимӕ, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Къӕбыста Цӕмӕз бабӕрӕг кодтой Зонгары донӕмбырдгӕнӕн плотинӕ, цӕмӕй йын феной йӕ уавӕр. Ацы объектыл фӕнд кӕнынц чысыл хъомысадимӕ гидроэлектростанцӕ. электростанци саразын. Рабадты Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы уынаффӕгӕнӕг Екатерина Толстикова банысан кодта, Уӕрӕсейы Минэнергойы минӕварад республикӕмӕ кӕй ӕрцыд Хъамболты Мараты фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Спасибо большое, что так оперативно отреагировали на наш запрос и очень мощной команду представили Министерство энергетики. Мы полагаем, что эта работа станет началом нашей совместной, еще более большой сложной работы по поводу формирования комплексной программы модернизации электросетевого хозяйства Республики Южная Осетия. Что для нас очень важно, потому что по данному вопросу, ну, это один из таких социально значимых для нас, да, вопросов. Толстиковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕй арӕх фӕцӕуы хъӕстытӕ электроэнергийӕ ифтонг кӕныны хъуыддаджы сын проблемӕтӕ кӕй ис, уый аххосагӕн. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумиаг системон куысты ӕруаджы сӕ къухты кӕй бафтдзӕн аскъуыддзаг кӕнын иууыл зындӕр аспекттӕ ацы фӕдыздӕхӕны. Константин Михайленко ныфс бавӕрдта дыууӕ фарсӕрдыгӕй дӕр сын кӕй бантысдзӕн максималонӕй бакусын ӕмӕ фенын кӕнын эффективон фӕстиуӕг. Других вариантов нет. Мы уверены, да. Да, впереди большая работа, это начало пути. У нас есть повестка, мы сейчас по ней пройдем. Там часть вопросов нужно перезагрузить, выйти на итоговую дорожную карту, на итоговые документы. Безусловно, важно комплексно отнестись к оценке текущего состояния системы электроэнергетики, к системе республики, к состоянию с бытовой функцией, к возможности создания малой генерации. Рабадты рӕстӕджы ма уынаффӕ цыд электрон хызӕгӕн ноджы иу лини саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у вазыгджын фарст, уӕлдайдӕр та фӕззӕг ӕмӕ зымӕджы, банысан кодта Михайленко. Ивгъуыд мӕйы кӕрон Леуахийы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уӕд дон аласта горӕтаг горӕты цӕрӕг ӕвзонг лӕппуйы. Уый фӕстӕ уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрады сӕргълӕууӕг Пухаты Владимир ӕрсидтис бӕстӕйы цӕрджытӕм донбылгӕрон ӕмӕ доны фӕлладуадзыны рӕстӕджы ӕдасдзинады домӕнтӕ хынцыны сӕраппонд. Уважаемые жители Южной Осетии, в первую очередь хочу выразить искренние соболезнования семье и близким молодого человека, трагически погибшего в результате несчастного случая на реке Большая Ляхва. В связи с этой трагедией обращаюсь ко всем жителям республики, особенно к родителям и подросткам. Строго соблюдайте меры безопасности при отдыхе у рек и водоемов. Будьте предельно внимательны, не рискуйте жизнью и не оставляйте детей без присмотра во избежание чрезвычайных ситуаций. Хочу выразить слова благодарности всему составу оперативного штаба, который в ходе поисково-спасательной операции, продолжавшейся двое суток, продемонстрировал оперативность и высокий уровень профессионализма. Также выражаю благодарность всем, кто непосредственно был задействован в операции. Это силы и средства МЧС, сотрудники ОМОН, УВД Цхинвальского района, военнослужащие Минобороны, большое количество волонтеров из Цхинвала и районов республики, а также наши братья, которые выехали из Северной Осетии и были готовы выполнять задачи любой сложности. Бузныг уын, уӕ цӕрӕнбон бирӕ иууылдӕр. Мӕ уыцы ӕвзонг лӕппу та мӕрдты дзӕнӕты бадӕд. Информацион рауагъдад фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!